He call me say, "See ah, I meet one nurse guy, nurse lady." Ah, nurse. Make we warn this nurse women in Ghana, Africa. The way dem dey treat boys, e no good o. Nurses. Nurses, some of them. Some of the nurses, their parents go watch make people suffer, take care of them through their nursing, whatever, whatever. Time for marriage, you go come talk say no be my class. Which class are they? Na so dem dey do for Ghana and Africa. One guy call me for one of the African countries, say, "See ah, one girl, I don spend my hard-earned money taking care of this girl, say we will make a family." Yes. Because the guy come hear say abroad, nurse dey pay well well. Yes, yes, yes. So if you go carry woman, make woman dey learn nursing for Africa. So dem go travel go abroad, go continue their future for there. Yes. But the guy dey dream. Whenever he dream, either the woman go somewhere, the woman dey lost. Ah. That's why I bring this thing come out. When come and tell am say the woman no go marry am. What? You no believe. After taking care of her. You no believe. Last week, the guy come send me message. Say the girl come tell am say, papa say the tribe where he from, dem no go gree. Dem no know before. No, dem no know before. Oh, see, I don laugh. Dem no know before. Guda, see, some parents, eh? No, dem no know before. Some parents are wicked to the extent that they know say hustler, the hustle is taking care of the family. No. But when e reach marriage, they go pursue their daughter to go look for somebody wey get heavy machine, heavy motor, the highest bidder. Make the highest bidder come carry am go. So what do you advise the guy make he do? Why I tell the guy, if he be my brother, the girl go why I tell the guy say the dream wey he have say always either the girl go somewhere, the girl dey lost. That means the girl no go marry am. I tell am. Ah, you remind am. So if this man, the gods of the land, no temper him heart with justice with mercy, he go fit do the girl something o. This one no mercy. You see, plenty of the nurse girls, their kpekus dey sweet them. They no fit say, they no fit live with one woman. One man. One man, sorry. No, no, what's up now? No, what's up? See ah, wetin you tell the guy? Eh? I tell the guy. You for advise the guy. No, advise the guy. No, this kind of advice be say the guy for work on his spiritual side. All what he's going through, na the gods from the mother side, they put am through that. If the gods from your mother side or your father side don't want you to be rich in life, they can find something put your top, some useless job put your top. Where they carry your money, they put that thing top. Before you go realize, no, then that thing become useless in the eyes. Then all the money you don suffer for, where you go fit buy land, you go fit do property, that money go waste. So I tell him say he should do his sacrifice and rituals so that the gods will remove that curse from him. The thing pain me o. Oh, Guda, they no know before. Guda, say the tribe wey the guy dey. The boy dey cry. I no, if I play audio show you. He say the papa say he no go pray. No, this one, see, I make you no tell the guy make he no do anything. Guda, this one, the situation is coming from the guy inside. E no be the girl inside. It's coming from the guy inside. That is why whatever happened to you on this land, Guda, you for do research from the spiritual world and know whether it's your fault or it's the person's fault. If you think say you go jump into conclusion in the physical world, na so you dey talk. This one no be physical. This one na spiritual. See, some people dey in life, dem carry wrapper, black cloth cover them in life. Those people, they can work and make money. Somebody go come tell them say, "I get gold for here." Carry money, come carry am. You no go think twice. You go carry money, go give the person, then they chop am. Eh? So dem do am. Oh, so that be why the last idea when somebody send me gold, I don't know how he get my number. He say, "Please, I have this gold. So if you have money," when I check the thing, I check, I say, "Hey, this guy." Plenty. I see say the thing be painting. When dem paint the stone. Plenty people too, if you don't have protection, dem go first carry you go give their juju man. Make their juju man work on you. So as dem dey come approach you, dem know say dem will finish you in the spiritual world. So whatever this tongue go talk, you go listen. No. Brother, this world is not safe. The only way this world can be safe is believe in the spiritual and the physical. Don't only believe in the physical, because the physical will deceive you. The spiritual speaks a lot. And the spiritual always creates big problem in our life. The spiritual, they bring pains and tears in our life. But we always send caution, send problem to the physical, thinking our brother. People go wake up, enemy, enemy. Which enemy? All the enemy dey your papa im house, your mama im house. Na there enemy dey. Many enemies. Plenty. You make what? I make what? This be enemy. Men dey follow me. Eh? Aje come on me. Even if I die minute. Ah, one God.